Laengz zingh mbuo yietc zungv ndau wuov, mbuo daaih ndau wuov tengx jienv wuov mbuo yiem naaiv daaih nziaauc norm ngaanh naaiv orqc, mbuo yietc zungv naaiv ndau wuov, mbuo daaih jangx jienv gorngv, yie gorngv a'jangx wuov mbuo duqv gaengh huaang nzuonx, mbuo maaih รางวัลใหญ่ yiem ndor, yiem naaiv ga'ndiev camv nyei nor. Aav dangh haaix dauh huaang nzuonx orqc, huaang nzuonx nor mbuo zorqv zuqc mbuo nyei หมายเลข nor mbuo เสียสละสิทธิ์ orqc. Laengz zingh camv. norm ziangh hoc mbuo ใบบัว bun พ่อหลวงของเรา แต่ยังไม่ให้พ่อหลวงลง ให้พ่อหลวงยืนตรงนี้ก่อน norm ziangh hoc ขอเชิญท่านอาจารย์นพคุณ orqc, wuov kaeqv fuqv fin-saeng oc, faaux daaih maaih deix dienv zingh nyeic bun mbuo nyei พ่อหลวง orqc, la'nor kaeqv fuqv fin-saeng yie haaix ndau. Norm ziangh hoc orqc, mbuo bun ziangh hoc orqc, laengz zingh oc, laengz zingh. Tov nqaapv fangx oc, caeqv caeqv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng, aa gorx dongh wuov goux longx gorx wuov meih nyei yietc norm yietc laangz mienh orqc. Naaiv se za'gengh longx haic. ครับนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่บ้านผาเดือดชุมพลนะครับ นายชุมพล เรืองโสภณตระกูลนะครับ ที่ OK. Ninh mbuo zuqv jienv mienh nyei lui-houx nzueic gorx, fu'jueiv dorn fu'jueiv sieqv. Yaac nyiex jienv jui, nyiex jienv jui, nyiex jienv biangh. Yiem yie oix zuqc yie ga'ndiev oc, dorn naaic yie ga'ndiev guaaic faaux mv duqv nor yie ga'ndiev. Christmas โอ้ Christmas เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ Christmas โอ้ Christmas พวกเราแสนชื่นชมยินดี พระคริสต์ได้มาเป็นทารกในรางหญ้า ทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวง แม้ไม่มีพระองค์ โลกของเราสิ้นหวัง พระทรงเป็นความหมายแห่งรักในวันคริสต์มาส Christmas โอ้ Christmas เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ Christmas โอ้ Christmas พวกเราแสนชื่นชมยินดี เค สวัสดีค่ะทุกคน Zorqv yie dauh dauh oc. สนุกไหมคะ Kuv mangc nyei fai? ไม่ได้ยินค่ะ Mv haiz. เมื่อกี้เห็นว่ามีเก้าอี้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ Jangx mbuo buatc taux maaih yietc norm eiv zeiz nyei saah? แล้วเป็นเก้าอี้ความบาป Benx zuiz nyei eiv. ความบาปไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบบาปนะคะอย่างเดียว Zuiz mv zeiz gorngv benx zuiz hnangv. แต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ในชีวิตของเราที่เราทำแบบไม่ดีนะคะ Zuiz se dongh yiem mbuo maengc dongh mbuo zoux mv benx nyei jauv. หรือเป็นสิ่งที่เราหาก่อนหาพระเจ้า Fai dongh zuiz dongh yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh ndaangc wuov. อย่างเช่น เราไม่มีเวลาที่จะอ่านพระคำของพระเจ้า Hnangv dongh mbuo mv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. หรือเราอยากจะใช้เวลากับเพื่อนไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำ Fai mbuo caux jienv yuoqc jienv a'nziaauc doic mingh zoux pa'li pa'laaix mv benx nyei jauv. หรือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับครอบครัวของเรา Fai mbuo mv bun hmuangv doic longc jienv. เราพยายามทำโดยพลังของเราเอง Fai ziex nzunc mbuo kungx longc mbuo nyei qaqv bangc mbuo nyei qaqv zoux hnangv. แต่ทำไม่ได้ Mv baac zoux mv duqv. มีแค่หนึ่งทางที่สามารถช่วยเราได้ Maaih nduqc diuh jauv haih tengx duqv mbuo duqv hnangv. มีแค่หนึ่งทางที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความบาปของเราได้ Maaih nduqc diuh jauv dongh haih tengx bun mbuo ndutv zuiz hnangv. คือพระเยซู Ziouv Yesu nduqc diuh jauv hnangv. ก็การแสดงของเราให้เราเห็นว่าเราต้องการพระเจ้าที่จะอยู่เคียงข้างเรา Dongh yie mbuo zoux cuotv daaih nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. ก็เลยอยากให้ทุกคนรู้สิ่งนี้สำหรับวันคริสต์มาสนี้ Hnangv nor oix bun mbuo dauh dauh hiuv naaiv diuc jauv yiem naaiv Christmas nyei hnoi oc. ขอบคุณค่ะ Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv oc. O, ninh mbuo zoux daaih eix leiz longx gorx orqc, ninh gorngv zueiz mv duqv norm dorngx naaic mv baac wuov dauh maaih qaqv henv gorx baac tengx mv duqv. Wuov dauh nzueic gorx se maaih nyaanh camv gorx yaac tengx mv duqv. Wuov dauh maaih cong-mengh longx gorx yaac tengx mv duqv. Wuov dauh maaih nduqc dauh, wuov dauh hmien fangx nzueic gorx lorqc gorx maaih dauh naaic yiem norm dorngx mbuo buatc nyei, mbuo buatc nyei. Hnangv lai jiem nor, hnangv janx jeic nor, mv baac tengx mv duqv. Aeqv, zeiz nyei mv bei lorqc. Zeiz nyei. Hnangv naaiv bun cing gorngv mv maaih haaix dauh haih tengx duqv, mv gunv nzueic fai maaih qaqv henv fai maaih zinh maaih nyaanh fai, mv baac mv haih tengx duqv. Tengx maiv duqv. Mv haih tengx duqv orqc. Mv baac maaih nduqc dauh hnangv, haaix dauh haih tengx? Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, Yesu Giduc nduqc dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo dauh dauh. Ok, mbuo duqv แท่งเรืองแสง daaih. Hnangv nor mienh mbuo, mbuo oix bieqc daaih caux jienv hoc Christmas, mbuo nyei hoc-dauh gorngv haaix nor nor liuz, Tin-Hungh hnamv mienh. Tin-Hungh hnamv mienh. Meih mbuo benx mienh fai? Zeiz nyei oc, yie benx mienh. Yie baac benx mienh, Tin-Hungh hnamv yie. O, a'jang meih mingh haaix ndau zorqv haaix dauh nyei lui daaih naaic? Mingh ndau tov ninh mbuo mienh muoz nyei hmien beih naaic hoz haic, mv zeiz gorngv. Ninh mbuo heuc naaiv ndaanv wuov. Mbuo mienh waac heuc hmien hoz naaic, hnangv jangx daaih mun orqc. Ninh mbuo heuc hmien nzueic hmien, mienh hmien nzueic mienh. O, ga'laaic daaih gorngv janx nyei nor haiz mun gorx orqc. Ok, hnangv naaiv se laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz duqv daaih taux liuz lengc jeiv nyei yie mbuo orqc, naaiv norm guanh, naaiv norm team se jiez gorn orqc, hnamv taux se น้องไก่ orqc, น้องไก่ ninh duqv hnamv taux oix mbenc norm Christmas bun naaiv พะเล mienh orqc, hnangv naaiv nor duqv caux jienv camv-bung nyei jiu tong orqc, camv-bung camv-loc nyei jiu tong, mv gunv maaih mienh muoz yiem ziex bung ziex loc nyei, yiem Janx nyei jiu-baang fai yiem mbuo Mienh nyei jiu-baang fai, mbuo cingx daaih gapv jienv juangc jienv, nqa'haav mbuo cingx daaih mbenc naaiv norm Christmas cuotv daaih. Liuz mbuo nyei hoc-dauh heuc gorngv Tin-Hungh hnamv mienh. Tengx jienv doqc oc, yietc i buo. Tin-Hungh hnamv. Ba'laqc. Haaix dauh mv doqc mbui nor, dangh mbuo mv duqv รางวัลใหญ่ oc. Yietc i buo. Tin-Hungh hnamv mienh. Gorngv mv nzunc mv dungx gorngv mienh oc, Tin-Hungh hnamv yie oc. Yietc i buo. Tin-Hungh hnamv yie. O, ninh mbuo gengh oix duqv รางวัล oc. Mbuo taux jienv hoc oc, Yesu cuotv seix zipv jienv yie orn-lorqc haic oc. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangh nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix guangc nzengc dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv. mbuo nyei maengc dunx yunh yiem naaiv 40 hnoi. Tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv zuoqc seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv 40 hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv Giduc cuotv seix, Giduc cuotv seix nyei hnoi, buangh nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix guangc nzengc dongh maaih baengc nyei yietc zungv. Lungh ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung nzengc Ziouv, bun mbuo nyei maengc dunx yunh yiem naaiv 40 nyei hnoi. Tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv 40 nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv. Tov bun meih, tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zingh. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv 40 nyei hnoi. Orn-lorqc, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv. Orn-lorqc njien-youh, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv. Orn-lorqc njien-youh, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv 40 nyei hnoi. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Aamen fai? Ok, hnangv naaiv nor mbuo, naaiv norm ziangh hoc mbuo tov naaiv dauh yietc dauh gorx oc, ninh oix daaih zoux zingh ginx hnoi. Juix naaiv norm ziangh hoc yie mbuo mv gorngv mbuox, ninh mbuo heuc haaix nyungc, gorngv mbuox dangh cuotv mienh zuoz. Dangh bun ninh ganh faaux naaiv gorngv mangc gaax ninh nyei mbuox heuc nyungc, liuz haaix dauh zieqv duqv ninh nyei fai orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo mbuaix mbuox zipv dangh naaiv dauh gorx oc. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv yiem Pa'leiz laangz nyei mienh muoz, hnamv haic nyei mienh muoz, yie ganh yietc benx yietc dauh yiem Pa'leiz laangz cuotv seix nyei mienh. Yie zanc-zanc gorngv meih haaix ndau mienh, yie gorngv yie Pa'leiz laangz nyei mienh. Mv gorngv mingh ndongc haaix go, mv baac benx Pa'leiz laangz nyei mienh. Weic zuqc yie cuotv seix ndortv ndau yiem Pa'leiz laangz nyei ndau. Liuz nor, ndau wuov Pa'leiz laangz nyei ndau, cuotv miev cuotv mbiauh cuotv lai bun yie nyanc hlo daaih. Liuz nor yie cuotv Pa'leiz laangz, yie mv haih la'kuqv Pa'leiz nyei mienh muoz. Liuz nor ih muonz yie haiz ndau wuov Tin-Hungh nyei qiex heuc yie, yiem gaic wuov lorqc, ninh heuc mbuox taux yie nor, heuc yie hnangv nor jangx taux Pa'leiz nyei fai? Ninh gorngv, O, Pa'leiz naaic zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Naaiv ih muonz duqv nzuonx naaiv se laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv oix caux mienh muoz gorngv dien waac nangh nangv nyei hnangv da'ziepc buon hnangv. Yie oix gorngv taux ndau wuov, gorngv ndau wuov yiem Pa'leiz laangz cuotv seix mingh ndongc haaix nyei go, Tin-Hungh hnangv nor dorh nyei jauv. Ih muonz yie oix bun meih mbuo duqv hiuv taux yie ganh nyei maengc. Yie se, nyei mbuox se heuc ndau wuov Kaeqv Fuqv oc, Lu Dangc Mienh, Dangc Kaeqv Fuqv. Nyei maa heuc ndau wuov Muangx Zou, nyei die heuc Yauh Fuqv, nyei gorx heuc Lu Fuqv, nyei muoc heuc Muangx Fuqv. Hnangv daaih mbuo hiuv duqv dauh dauh nyei, hiuv duqv mv deix nyei orqc, yaac hiuv duqv yie nyei. Lengc jeiv nyei gox wuov baan nor, hiuv duqv yie, se laengz zingh Tin-Hungh. Yie cuotv Pa'leiz, yiem cuotv seix yiem Pa'leiz duqv 6 hnyangx, mv zeiz 6 hnyangx, duqv 6 hnyangx nyei ziangh hoc, yie mbuo oix zuqc biaux cuotv yiem ndau wuov Pa'leiz laangz mingh taux ndiev Korng Laan, mingh taux wuov Baac Korng Laan nor, mingh taux Baac Korng Laan. Yiem naaic gengh kouv nyei, gengh kouv nyei buangh ziex nyungc sic. Mv baac benx da'yietv nzunc, dongh zinh ndaangc yiem Pa'leiz laangz naaic mbuo maaih Yesu laangz yiem haav. Pa'leiz laangz naaic se maiv sienx Ziouv nyei mienh. Yie mv baac yietc dauh dongh zinh ndaangc naaic maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, mv sienx Ziouv, mv baac se mingh taux ndiev Baac Korng Laan, da'yietv nzunc dongh bieqc taux norm ndau wuov Baac Korng Laan laangz. Ninh nor benx yietc norm laangz dongh ndau wuov nduqc maaih sienx Yesu nyei mienh. Yiem norm laangz, ninh haiz nduqc baaux nzung, yie mingh muangx, buatc ninh mbuo nyei haaix nziaauc yie mingh mangc. Mv baac nyei die gorngv heuc mbuox yie gorngv, nyei die yaac fuqv, yaac fuqv wuov, ndau wuov Wuonh Fuqv wuov. Ninh gorngv nyei die gorngv heuc yie, Kaeqv aac, meih mingh mangc duqv nyei oc, mv baac meih mv nungx bieqc gu'nyuoz leiz-baaix dorngh oc. Naaiv yie haiz gamh nziex mv bieqc, weic zuqc nyei die gorngv, se gorngv meih bieqc leiz-baaix dorngh nor, meih cuotv daaih nor, meih bieqc biauv nor, nyei m'nqorngv mun aqv. Ninh zanc-zanc haaix nor gorngv orqc, weic zuqc nyei die naaic ninh guaax jiex dang nyei. Ninh nor, mv haih mingh, yie mingh mangc mv haih bieqc ndau wuov leiz-baaix biauv. Naaiv mv baac se da'yietv nzunc dongh buatc ndau wuov Yesu nyei mienh baaux nzung, nyienz haaix nziaauc, ndau wuov gorngv Yesu nyei jauv-louc. Naaiv benx da'yietv nzunc yie haiz yiem naaiv Baac Korv-Laanh laangz. Liuz nor, yiem naaic duqv 2 hnyangx nyei dorngx, Baac Korv-Laanh duqv 2 hnyangx nyei dorngx, nyei die aengx dorh jienv yie biaux nzuonx ndau Nongx Waengh daaih, taux naaiv Meiv Janv laangz bieqc Nongx Waengh laangz. Dongh norm ziangh hoc za'gengh haiz kouv gau, yie mbuo biaux nzuonx daaih naaic maiv biauv yiem. Nyei die dorh jienv yie mbuo nzuonx daaih naaic maiv biauv yiem nor, mbuo oix zuqc yiem ndau wuov laangz ziouv nyei maaih norm biauv nor, ninh mbuo heuc ndau wuov siou ga'naaiv. Fai janx waac nor gorngv เก็บของ wuov, siou ga'naaiv nyei, siou gaeng-zuangx fai siou ndiangx, siou ziex nyungc ga'naaiv. Nor yie mbuo nyei die dorh jienv yie mbuo lomh nzoih biaux daaih taux naaic, mv maaih biauv yiem nor, ninh mbuo bun norm biauv yiem. Yie laengz zingh ndau wuov dauh laangz ziouv, ninh benx yietc dauh za'gengh hnyouv longx haic. Nongx Waengh nyei mienh wuov zanc za'gengh hnyouv longx caux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo ndortv naanc kouv nyei ziangh hoc, norm laangz nyei mienh maaih ziex dauh ninh mbuo za'gengh maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo nyei hmuangv doic orqc. Yiem naaic ndau wuov Nongx Waengh laangz maiv lauh, duqv yietc hnyangx lengh deix, duqv yietc hnyangx lengh deix, mienh muoz, yie mbuo nyei hmuangv doic tiuv nzengc. Weic zuqc nyei maa, mbuo hiuv duqv nyei orqc, nyei maa benx ndau wuov Muangx Zou, hiuv duqv nyei. Maaih ziex dauh yiem naaiv hiuv duqv nyei maa nyei. Nyei maa se ndau wuov mingh lorz buatc siang-die. Mv fungc zoux oix zuqc gorngv. Zeiz nyei, nyei maa lorz buatc siang-die, ninh nor mingh caux siang-die yiem mingh. Naaiv yie ganh caux nyei die yiem, caux Luc Fuqv caux Muangx Fuqv yie mbuo ganh buo biei laanh yiem yietc norm biauv. Nyei maa mingh liuz, zoux bun nyei die naaic hnyouv mun gau, ninh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Ninh gengh kungx hopv diuv hnangv. Weic zuqc ninh hopv diuv, hnoi-hnoi hopv diuv liuz diuv nquin, ninh mv haih goux mangc fu'jueiv. Yie mbuo norm ziangh hoc ninh hnangv daaih duqv 12 hnyangx, 12, 13 hnyangx. Nyei gorx Luc Fuqv gauh hlo deix, nyei Muangx Fuqv ndau wuov nyei muoz gauh faix yie. Nor ndau wuov nyei die mv haih goux yie mbuo. Nor Nongx Waengh laangz mienh hnyouv longx, ndau wuov maaih deix sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo hnyouv longx. Nor ndau wuov yie mv hiuv duqv gorngv nyei ndau wuov haaix dauh fai dorh ndau wuov Luc Fuqv caux yie, Kaeqv Fuqv orqc, yie mbuo dorh yie mbuo ih muonz, ih muonz aengx biaux cuotv ndiev Korng Laan mingh caux nyei baeqv mbuo yiem. Caux nyei baeqv mbuo yiem. Yie mbuo yiem ndiev Korng Laan duqv 2 hnyangx nyei dorngx, 3 hnyangx nyei dorngx, nyei die aengx caux Muangx Fuqv biaux gan jienv yie mbuo njiec taux ndiev Korng Laan. Liuz nor nyei die mingh lorz duqv buatc dauh ndau wuov siang-maa. Nyei die nyei maa heuc Muangx Zou nor, nyei siang-maa nyei maa-faix se heuc Goiv Zou. Hnangv dauh ziex dauh hiuv duqv Goiv Zou nyei baeqv orqc, ndau wuov Goiv Zou se ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Nor mingh taux Korng Laan naaic yie mbuo yiem nitv fatv ndau wuov Korng Laan mienh nyei jiu-baang. Liuz nor yietc zungv ninh mbuo Giduc mienh dongh norm ziangh hoc naaic yie mbuo mv sienx Yesu, mv hiuv duqv Yesu, mv baac ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv ninh mbuo bun ndau wuov, bun nyei die caux nyei maa-faix heuc Goiv Zou naaic dorng jaax. Nor dorh jienv yie mbuo buo muoz bieqc norm biauv, bieqc norm biauv, yiem norm biauv nor ndau wuov, zien-zien nor nyei ndau wuov nyei maa-faix naaic Goiv Zou naaic ninh maaih buo dauh fu'jueiv mi'aqv. Ninh maaih buo dauh fu'jueiv, maaih i dauh sieqv caux maaih dauh dorn. Nor nor ninh mv nqemh ninh hnyouv jangv ninh hnyouv, ndau wuov hnyouv ndaauv, korv-lienh, yaac dorh jienv yie mbuo buo muoz bieqc norm biauv mingh. Liuz nor ndau wuov nyei maa-faix gorngv, meih mbuo bieqc Yesu mienh nyei biauv, meih mbuo oix zuqc sienx Yesu oc. Wuov norm ziangh hoc se mv hiuv nyungc, mv hiuv nyungc se la'guaih taux jienv ninh mbuo mingh sienx Yesu. Yie hnamv daaih maaih mienh sienx Yesu mv hiuv duqv Yesu se haaix dauh. Yie dongh norm hoc yie mbuo mingh sienx Yesu. Sienx liuz Yesu, yie laengz zingh nyei dauh maa-faix Goiv Zou caux jienv ninh mbuo hmuangv doic dorh jienv yie mbuo buo muoz faix nyei haih hlo daaih. Dongh zinh ndaangc yie jiez gorn mv gaengh duqv yiem Nongx Waengh naaic doqc sou 2 hnyangx, taux ป.2 hnangv, aengx cuotv ndiev Baac Korng Laan mingh doqc sou yie 1 hnyangx faaux i nzangc. ป.1 ป.2 naaic yie doqc 1 hnyangx hnangv weic zuqc aengx nzuonx ndau Nongx Waengh daaih aengx doqc sou, aengx jiez gorn doqc yietc ป.1, ป.1 naaic yie doqc 3 hnyangx. Yie doqc 3 hnyangx ป.1 mbuo hiuv nyei aqv. Mingh haaix ndau yaac maiv sou nyei, mingh haaix ndau maiv sou. Nor cuotv ndiev Korng Laan mingh nor, yiem Nongx Waengh wuov doqc taux ndau wuov ป.3 fai aav lamh faaux ป.4. Yiem ป.4 zungv doqc duqv i hlaax fai buo hlaax hnangv, nzuonx ndiev Korng Laan mingh caux nyei maa-faix mbuo yiem naaic nor, yiem duqv biei biaa hnyangx nyei dorngx orqc, nyei die caux yie mbuo caux jienv yiem, mingh ndiev Bangc Yaac faaux Jiex Mbong, caux nyei gorx i dauh Luc Fuqv naaic yie mbuo daaih, hnangv gorngv maaih i dauh i dorn muoz, i dorn, yie mbuo i muoz, I muoz-dorn, gaav deix mienh waac gaav deix deix laaih mi'aqv oc. Maaih i muoz-dorn hnangv, yie mbuo oix zuqc mingh zoux ndeic, zuangx gong-maeqc maaic gong, yie mbuo ganh i dauh. Liuz nor ndau wuov yie mbuo hnamv jienv gorngv se gorngv nyei lukc fuqv nyei gorx ninh dorng jaa nor, ninh oix zuqc zoux laangh. Yie mbuo ganh i dauh oix zuqc tengx jienv mingh zoux laangh. Se gorngv ninh mbuo lungh 10 hlaax, 10 hnyangx nyei laangh nor, yie mbuo i dauh nor nziex duqv 5 hnyangx nyei. Yie mbuo da'haav funx jienv hnangv nor gorngv, mv baac se yie mbuo caux nyei maa-faix, mbuo yiem nyei maa-faix gorngv duqv daaih nyaam daaih caux jienv nyei lukc fuqv se duqv dorng jaa. Liuz nor, yiem naaic yie laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv longx waenh nyei mienh za'gengh hnyouv longx hnyouv ndaauv, maaih dauh fin-saeng, maaih dauh fin-saeng benx mienh, benx Janx-Kuv. Ninh fungx duqv kuaaiv zeiv daaih ndau wuov จบ ป.4 wuov. Yie doqc mv จบ ป.4 mv baac ninh zorqv kuaaiv zeiv heuc สูจิบัตร naaic fungx, ninh fungx njiec ndiev คลองลาน mingh. Yie buatc mv kuaaiv zeiv yie haiz longx hnyouv gorx, yie aengx jiez gorn doqc sou. Yie jiez gorn doqc longx muonz sou. Yiem คลองลาน oix doqc, jiez gorn doqc longx muonz sou, doqc 3 hnyangx. Norm ziangh hoc naaic caux nyei maa-faix mbuo yiem doqc 3 hnyangx, se doqc dorng caux ndau wuov ม.6, aengx doqc 2 hnyangx, duqv caux ndau wuov ม.3 mingh, se daaih aengx mingh doqc ndau wuov Ging-Sou. Yiem naaic jiez gorn duqv doqc sou. Yie laengz zingh Tin-Hungh, dongh ndau wuov Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv yie bieqc taux ndau wuov Yesu mienh nyei biauv. Liuz nqa'haav yie ganh bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu nyei se dongh haaix dauh, Ziouv Yesu se tengx yie wuov dauh. Yie hiuv duqv gorngv dongh ndau wuov yiem longx waenh nyei ziangh hoc nyei maa guangc ndau wuov nyei die mbuo mingh naaic, mingh dorng jaa, siang-dorng jaa naaic maiv horpc, benx yietc norm ndau wuov hnangv gorngv yie mbuo sienx Giduc mienh gorngv benx yietc norm zoux dorngc fai zoux zuiz. Beiv leiz laangz hiuv duqv nyei, yie nyei maengc se yie yiem zuiz cuotv daaih. Beiv leiz laangz gox diex baan naaiv hiuv nyei, yie cuotv seix se yiem zuiz nyei ga'ndiev, yiem zuiz nyei, ndau wuov lorngx lorngx dorngx dorngc nyei dorngx, dongh maiv mienh oix bun yie cuotv seix, mv baac yie haih cuotv seix daaih. Nor Tin-Hungh maiv nqemh yaac longc yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor yie doqc sou mingh taux aengx mingh พะเยา mingh doqc Ging-Sou, 3-4 hnyangx cingx daaih duqv dorng jaa. Ih zanc nyei sieqv dorn yiem hnangv maengx, hnangv maengx norm biauv gu'nyuoz nyei dorn tengx jienv zoux gong. Yie sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun yie maaih hmuangv doic. Yie mv oix maaih hmuangv doic hnangv nyei die nyei maa mbuo nor, zoux ziex nyungc. Naaiv se yietc nyungc dongh ndau wuov yie mbuo nyei hmuangv doic nyei mienv fai ndau wuov zuiz dongh hoic jienv yietc baan jiex yietc baan, yietc baan jiex yietc baan. Yie hiuv duqv gorngv se gorngv yie maiv sienx Tin-Hungh, yie mv haih biaux ndutv mv deix zuiz. Yie mv haih biaux ndutv mv deix nyei maengc. Yie zungv haih guangc nyei sieqv dorn, liuz yie aengx mingh dorng jaa, aengx guangc yie ziex dauh auv aengx dorng dieh jaa. Yie mv oix maaih maengc hnangv naaic nor. Tin-Hungh tiuv nyei maengc. Yie yietv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh tiuv nyei maengc. Ih zanc yie maaih hmuangv doic longx. Tin-Hungh yaac dorh jienv yie. Yie buatc Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv yie. Lengc jeiv nyei sienx Yesu mienh nyei hnamv naaic maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv yie. Liuz nor tengx jienv yie, yie duqv doqc sou, doqc, aengx mingh ndiev Saint-Laurent aengx doqc sou, doqc dorng taux ndau wuov ปริญญาตรี oc. Liuz naaiv aengx laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv mingh taux ndau wuov Australia deic-bung doqc sou. Doqc sou nzuonx daaih aengx duqv doqc taux ndau wuov ปริญญาโท ziangx mingh. Mienh muoz, zinh ndaangc yie yietc dauh ndau wuov yungz ngongh nyei mienh, yie naaiv pa'leic laangz benx doh naanc mienh, mv baac Tin-Hungh dorh jienv yie yietc kang jiex yietc kang nyei. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv maaih kaeqv fuqv ih zanc. Mv maaih Ziouv Yesu, mv maaih kaeqv fuqv souv jienv naaiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Ih zanc yie duqv caux ziex dauh bieiv yiem naaiv Taiv deic, sienx Giduc mienh bieiv, aengx caux ziex dauh bieiv yiem naaiv ziex norm guoqv zoux gong, ziex norm gong. Lengc jeiv nyei ndau wuov heuc ndau wuov FEBC, yie zoux gong nyei naaic duqv 28 hnyangx, taux i hnyangx. Taux Janx Yangh Yinh zoux gong, gorngv Yangh Yinh waac, gorngv haiz gorngv yaac daaih zuqc gorngv, gorngv goi ih zanc haih tov duqv hnaangx nyanc, tov duqv Yangh Yinh nyei hnaangx nyanc nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh hnamv. Naaiv se yie laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov yie sienx Tin-Hungh daaih se duqv haaix nyungc. Lengc jeiv se yie duqv siang-ziangh maengc, Tin-Hungh tiuv nyei maengc. Tin-Hungh za'gengh tiuv nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh mv tiuv nyei maengc, yie daaih benx yietc dauh zuiz-mienh. Mv baac yie sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun yie duqv siang-ziangh maengc, tiuv nyei maengc nzengc, tiuv nzengc. Liuz nor aengx yie da'nyeic nyungc yie duqv se yie duqv nyei hmuangv doic longx. Nyei m'sieqv dorn yaac hnamv yie, nyei dorn yaac hnamv yie, yie yaac hnamv ninh mbuo, yie mbuo hmuangv doic wuonv, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo nyei mbu'ndongx, yaac maaih Ging-Sou zanc-zanc njaaux jienv yie mbuo, orn jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hnangv haaix nor maaih maengc ziangh yangh duqv horpc jauv, mingh zoux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv yie. Se gorngv maaih Yesu, maaih Kaeqv Fuqv ih zanc. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz gorngv, ndau wuov, Yesu tengx duqv yie, Yesu yaac haih tengx duqv meih. Yesu tiuv nyei maengc, Yesu yaac haih tiuv meih nyei maengc. Yesu guangc yie nyei zuiz, Yesu yaac haih guangc meih nyei zuiz. Liuz nor weic Tin-Hungh nyei hnamv, ih hnoi yie daaih souv jienv naaiv. Maaih yie mbuo yietc zungv mbuo buatc jiex nyangc yinh yaac maaih, mienh yaac maaih, Meiv-Guoqv mienh yaac maaih. Yie mbuo daaih naaiv se weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv yie mbuo hnyouv, yie mbuo ziouc daaih hnamv Pa'leic mienh. Naaiv yie mbuo ziouc daaih lorz Pa'leic mienh. Haiz longx hnyouv haic, ih hnoi duqv buangh Pa'leic mienh. Maaih ziex dauh gux gorngv meih Kaeqv Fuqv fai nor, yie gorngv yie zeiz nyei. Naaiv yie Tin-Hungh dorh jienv yie mingh go nyei, ih zanc yie nzuonx daaih taux Pa'leic laangz. Liuz nor yie oix mbuox, zien-zien nyei yiem nyei hnyouv gorngv mbuox Pa'leic mienh gorngv, Yesu tengx duqv yie, yaac Yesu yaac haih tengx duqv meih. Aav dangh fin-saeng, dangh daaih fin fin-saeng, ninh cuotv daaih gorngv Ging-Sou, gorngv taux Yesu nyei jauv-louc nor, bun meih mbuo koi hnyouv baeng normh muangx mangc gaax, zien jaav meih mbuo ganh samx. Se gorngv zien maiv dungx nqemh. Gunv binc muangx taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Yie hiuv duqv gorngv yiem yie hiuv nyei, yie ganh nyei maengc hiuv duqv Yesu za'gengh haih tengx duqv meih mbuo, weic zuqc ninh tengx liuz yie mi'aqv. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yietc zungv mbaix buoz bun Kaeqv Fuqv fin-saeng. Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, norm ziangh hoc gorngv yie cingv meih guangc Tin-Hungh, meih guangc fai mv guangc? Yie maiv haih guangc Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh maiv guangc yie. Tin-Hungh maiv guangc yie, yie maiv haih guangc Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx haic orqc. Ninh, Tin-Hungh tengx duqv ninh yaac tengx duqv meih mbuo meih dauh mienh. Hnangv naaic se gorngv yie haiz ziex dauh nyei sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv yie dongh wuov yie kuv jang mingh lorz ninh mbuo wuov, gux aac, meih mbuo mv nangc suang leic fai daux gaux weic ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv meih zuqc hnyouv ga'naaiv yaac oix zuqc zanc-zanc daaih daux gaux weic yie mbuo, yie mbuo zungv sienx. Nqa'haav ninh mbuo sienx, ninh mbuo mv mengh baeqc gorngv mbuo zuqc hnyouv ga'naaiv oix zuqc dorh ninh mbuo sienx. Ninh mbuo seix sienx gaax nor, ninh mbuo sienx laaix ih zanc ninh mbuo gorngv, liuz aac, hiuv hnangv naaic nor yie mbuo sienx lauh aqv loh. Se dengv gorngv naaic ninh buangh Tin-Hungh hnangv yie buangh nor, orn hnyouv mienh muoz-doic dongh wuov haaix dauh sienx mi'aqv. Meih mbuo se mv gaengh haih dau m'deix waac, mv haih gorngv deix waac nor, mbuo oix zuqc lorz taux Tin-Hungh, zien Tin-Hungh dongh wuov meih mbuo sienx nyei. La'nor haaix dauh dongh wuov mv gaengh sienx nyei, koi hnyouv oc. Mangc gaax, ninh mbuo deix mienh naaic sienx duqv ndongc naaic maaih mueiz naaic se gaax. Weic haaix diuc ninh mbuo cingx daaih hnamv Tin-Hungh hnangv a'jang Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv nor, yie mbuo yiem naaiv deix nyei mienh orqc, gapv zunv yiem ziex bung ziex loc nyei. Liuz aqv, yie mbuo aengx juangc jienv se gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo orqc, yie mbuo juangc jienv lengc jeiv nyei lorz naaiv deix yietc zungv nyei ของรางวัล fai งบประมาณ yietc zungv fai yie mbuo zungv oix zuqc lorz maaih njiec 200,000 nyei nyaanh weic njiec naaiv norm งบประมาณ orqc, hnangv naaiv nor. Jiez gorn nor hnangv huotv jangx gorngv taux gorngv oix zoux naaic, daaih hnangv jangx nqipv jienv m'zing huaax nor lorqc. Mv baac Tin-Hungh za'gengh tengx jienv yiem mbu'ndongx orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo aengx baaux diuh nzung liuz aeqv, mbuo oix muangx doz liuz aeqv, lengc jeiv nzung nor mbuo benx nqa'haav zunh doz oc, nqa'haav zunh doz nyei qangx liuz mbuo cingx daaih baaux lengc jeiv nzung oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx baaux diuh nzung orqc, gorngv taux orqc, cing-nzengc muonz lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix. Hnangv naaiv nor, fin-saeng, fin-saeng mbenc jienv oc, fin-saeng mbenc jienv mbuo baaux liuz mv diuh nzung nor, fin-saeng faaux daaih zunh doz liuz, mbuo lengc jeiv nyei nzung nor mbuo benx nqa'haav fin-saeng zunh liuz doz mbuo manc-manc baaux oc. O cing-nzengc muonz, lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix oc. O cing-nzengc muonz, lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix. Wuov zanc lauh haic, lungh ndiev yietc liuz buangh zuqc kouv, zanc-zanc zuqc buangh youc nzauh buangh nzengc naaiv lungh ndiev. Cing zuqc paaiv Ziouv Yesu qiex tauv naaiv baamh gen, weic oix tengx yietc zungv mienh maanc guangc zuiz-hningv. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muangx baengh fim nyei Ziouv jiex daaih yiem naaiv koi jauv bun maanc mienh haih mingh caux tin-dorngh. Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv yiem Yesu ziux jienv jiex lungh ndiev daaih, mienh maanc kungx maaih zuiz hnangv. Ganh sienx Tin-Hungh bun nyei njang-laangc jauv mbuo hnangv yietc guanh guaix gorx, fin-saeng gan jienv domh hlueiz mingh. Weic naaiv ninh bun mienh maanc haih biauv duqv ndutv daaih, weic zuqc Tin-Hungh weic mbuo sienx ninh nyei maengc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muangx baengh fim nyei Ziouv jiex daaih yiem naaiv koi jauv bun maanc mienh haih mingh caux tin-dorngh. Tin-Hungh bun lingh njaaux mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh gorngv ninh oix mienh hnamv ninh, laanh hnamv laanh. Sienx liuz Yesu, mbuo cingx benx yietc guanh muoz-doic, maaih waaic sic yiem hnyouv Ziouv Yesu tengx guangc nzengc. Mbuo Ziouv a'hneiv daaux zungv bun mbuo ziepc zuoqv nyei, cai ninh yaac ceng Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muangx baengh fim nyei Ziouv jiex daaih yiem naaiv koi jauv bun maanc mienh haih mingh caux tin-dorngh. Za'nyeic orqc, cing-nzengc muonz, lungh ndiev longc jienv haic nyei muonz, se dongh wuov muonz Njoux Ziouv Yesu Giduc duqv cuotv seix njiec taux naaiv baamh gen daaih weic njoux lungh ndiev mienh, njoux meih caux yie, njoux Pa'lehc mienh. Hnangv naaiv yie cingx daaih tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muonz baengh fim nyei Ziouv njiec yiem naaiv koi jauv bun maanc mienh haih mingh taux tin-dorngh. Aamen fai liuz? Aamen. Koi jauv bun dauh dauh lungh ndiev mienh dongh sienx kaux mbuo haih duqv maaih leiz mingh taux tin-dorngh. Mbuo gan jienv naaic jauv mingh duqv. Aamen. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yietc dauh fin-saeng orqc, nyutc singx fin-saeng. Mienh muoz-doic aac, norm ziangh hoc tov meih mbuo nzingc hnyouv nyei orqc, ninh dorh jienv kuv waac kuv fienx orqc, naaiv dauh fin-saeng ninh yiem huaav Meiv Guoqv orqc, Seattle bung daaih. daaih go nyei oc. Nor ninh gengh dorh jienv ninh nyei hnyouv, dorh jienv ninh nyei la'saengx mbungv daaih oc, fin-saeng maa yaac caux jienv daaih. La'nor mbuo muangx ninh oc. La'nor naaiv deix waac norm ziangh hoc se bun qangx wuov Yunh Sinx fin-saeng oc. Zorqv yie bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo m'jangc m'sieqv, gox lunx, mbuo daic hlo fiuv faix, tov tongx nimc meih mbuo yiem naaiv nyei mienh. Yie duqv haiz mv norm laangz nyei mbuox daaih lauh aqv, mv baac mv duqv qangx daaih buangh mbuo. Ih muonz benx kuv muonz, benx longx haic nyei muonz. Ih muonz benx mbuo yiem naaiv Patv Leiz laangz haih maaih buonc duqv zipv dongh tin-dorngh nyei fienx juix njiec bun mbuo duqv 2000 lengh hnyangx nyei fienx. Laengz zingh haic meih mbuo laangh ziouv, laengz zingh haic meih mbuo ziex dauh mienh gox, meih mbuo yiem naaiv nyei gong-mienh maaih ziex yiemc gong-mienh. Meih mbuo gengh maaih hnyouv haic, meih mbuo yaac zoux duqv gong longx haic, mbenc duqv mbuo maaih mv norm wuic daaih juangc jienv jiex Yesu cuotv seix zipv 2025. Yie ganh haiz longx hnyouv gau, maaih ziex dauh mv duqv buatc jiex, mv baac ih muonz yaac haih duqv buangh mbuo. Ih muonz yaac haih duqv buatc mbuo. Hnamv jienv gorngv aav dangh ziangx liuz haih duqv buangh ziex dauh caux meih mbuo nanv buoz, caux meih mbuo hiuv doic. Mbuo Iu-Mienh, mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, mv gunv mbuo sienx haaix nyungc, dongh mbuo mv norm Iu, mbuo daaih maiv haih pai guangc. Mbuo daaih yietc liuz benx Iu-Mienh. Mingh taux haaix, ganh fingx Janx mbuo heuc Janx, mbuo daaih heuc benx Mienh. Hnangv naaic mv gunv mbuo yiem haaix, yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, ih zanc mbuo yiem Faatv nzaanx buangv lungh ndiev, mbuo yaac benx yietc fingx Iu-Mienh. Hnangv naaic gengh longx hnyouv haic, duqv daaih caux jienv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Patv Leiz laangz juangc jienv jiex ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv. Oix bun mienh muoz hiuv duqv gorngv, daauh nzunc yie taux naaiv Patv Leiz laangz, meih mbuo mangc naaiv fangx, naaiv benx Patv Leiz laangz nyei fangx. Aamx yiem gu'nguaaic hlang nyei dorngx ziux njiec, meih mbuo norm laangz gengh nzueic haic. Patv Leiz laangz dorngh yaangh haic. Patv Leiz laangz benx maaih mienh camv haic nyei laangz. Patv Leiz laangz yaac benx yietc norm dongh wuov cuotv mengh yiem ziex norm guoqv hiuv duqv taux gorngv maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Patv Leiz laangz. Ih zanc dongh yie mbiuv jienv siqv nyei mbu'ndongx naaiv, mbuo zueiz jienv yiem naaiv oc. Naaiv yiem gu'nguaaic lungh ziux njiec. Ih zanc yie mbiuv jienv siqv nyei mv norm dorngx naaiv, mbuo zueiz nzoih yiem naaiv dongh ih zanc mv norm dorngx. Meih mbuo mangc gaax mv norm laangz ndongc naaiv nzueic, mienh muoz yaac nzueic, mienh muoz mangc ginx dauh yaac njang-laangc, longx hnyouv haic duqv daaih buangh naaiv Patv Leiz nyei mienh muoz doic. Hnangv naaic yie oix mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv juix njiec mv norm baamh gen daaih lauh aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv Patv Leiz laangz, weic zuqc Patv Leiz laangz benx yietc norm mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh. Yiem ninh zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc maaih ziex fingx maiv duqv yiem mv norm lungh ndiev zuqc mietc nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mienh benx yietc fingx dongh Tin-Hungh liouh jienv yiem jiez gorn zeix lungh zeix ndau nyei daaih taux ih zanc. Ih zanc mbuo Iu-Mienh hiaangx buangv lungh ndiev se weic maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei en nzie taux mbuo. Longx hnyouv haic mbuo yietc zungv daaih taux naaiv, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo. Yie oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox mbuo, doix jienv norm houx-dauh gorngv, Tin-Hungh hnamv mienh. Tin-Hungh hnamv Janx. Mv baac lengc jeiv nyei yie zoux gong caux mbuo Iu-Mienh. Yie zoux gong caux mbuo Iu-Mienh duqv 30 lengh hnyangx. Ih zanc lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Việt Nam, benx duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux ninh mbuo. Ih zanc mbuo mienh sienx Tin-Hungh camv jiex yiem lungh ndiev se yiem Việt Nam. Mbuo maaih 30 lengh cin mienh mbuo maaih 3 waanc sienx Yesu nyei mienh yiem Việt Nam, buatc Tin-Hungh jiex lengc jeiv nyei ceix fuqv njiec mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic yie sienx gorngv ih muonz Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv njiec naaiv Patv Leiz Laangz. Yie sienx gorngv ih muonz Yesu yaac oix caux jienv mbuo yiem naaiv. Yie sienx gorngv ih muonz maaih dauh baav oix duqv zipv Yesu nyei njang-laangc njiec taux, aengv taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, tingx daaih njiec norm baamh gen, dorh ninh ganh nyei ziangh maengc biux mengh yiem Ziouv Yesu njiec norm baamh gen caux mbuo baamh mienh yiem. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc njang aengv bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo yiem jienv norm baamh gen maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix zoux yaac zoux mv duqv. Maaih ziex nyungc mbuo oix duqv zipv yaac maiv haih noic mv duqv zipv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih Tin-Hungh hnamv mbuo, weic mbuo baamh mienh cuotv seix yiem zuiz nyei buonv. Yie mingh haaix yie yaac loc mbuox mienh gorngv, weic zuqc mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv doic ziex doic benx ndo wuov zuiz nyei buonv. Se gorngv maaih ziex dauh, haaix dauh ninh mbuo gorngv, Ov, yie cuotv seix daaih yie maiv maaih zuiz, yie benx cing-nzengc nyei mienh, yie benx ndo wuov mv maaih zuiz nyei mienh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih hluo gaax meih nyei ga'sie nutv, meih hluo meih nyei ga'sie, meih mv maaih ga'sie nutv nor, bun cing gorngv meih gengh maiv zeiz zuiz nyei buonv. Meih gengh benx cing-nzengc haic, maiv maaih zuiz. Mv baac mouz dauh mienh mbuo maaih ga'sie nutv nor, bun cing gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac yaac benx baamh mienh liuz aqv, doic jiex doic nzipc jienv daaih taux ih zanc. Hnangv naaic mouz dauh mienh maaih ga'sie nutv nyei mienh zungv qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo mienh lengc jeiv nyei. Yie buatc jiex daaih 10 lengh hnyangx naaiv, Tin-Hungh lengc jeiv nyei hnamv taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh nyei njang lengc jeiv nyei aengv taux mbuo Iu-Mienh. Yie buatc nqaengc haic yiem taux Việt Nam bun taux mbuo Iu-Mienh. Hnangv naaic weic zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh hnamv gau mbuo maiv haih fungc zoux. Ninh gorngv, Weic yie hnamv haic meih mbuo, yie oix zuqc bun yie nyei Dorn yiem tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx njiec baamh gen mingh daic fiqv mbuo nyei zuiz. Zuiz nyei gong-zinh se bun mbuo oix zuqc daic, daic yiem mbuo nyei orqv sin caux daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic Tin-Hungh hnamv mbuo, oix njoux mbuo liuz aeqv, nduqc diuh jauv haih bun mbuo yiem mv norm baamh gen cuotv mingh bieqc tin-dorngh guoqv se ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax benx wuov diuh tei. Ziepc nzaangc jaax benx mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei tei, haih cuotv yiem mv norm baamh gen yangh gan ziepc nzaangc jaax duqv mingh tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic, yie yietc dauh zaah taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Yie yietc dauh njaaux taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Yie zaah mangc ziex nyungc sienx nyei jauv. Yie nyei die yaac benx yietc dauh sipv mienv mienh. Yie nyei die yaac benx yietc dauh zoux sai ong. Taux yie nyei ndau wuov dorc zuqc mienv muoqv nyei ziangh hoc, ninh yaac maiv haih tengx yie nyei dorc duqv njoux. Taux mienv bieqc yie, Pi-bopv Gueiv bieqc yie nyei ziangh hoc, nyei die yaac nyiemv hnangv maiv haih zunc Pi-bopv Gueiv cuotv. Liuz setv mueiz daaih nyei die gorngv, Yie yietc dauh sipv mienv mienh, yie maiv haih zunc Pi-bopv Gueiv cuotv, maiv haih njoux yie nyei dorn nyei maengc, mangc jienv nyei dorn zuqc daic aqv. Liuz maaih Janx tengx njoux cuotv yie nyei maengc daaih. Hnangv naaic nyei die cingx daaih gorngv, hnangv naaic ninh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc Yesu. Liuz aeqv, nyei die zipv Yesu, yie mbuo ziangh biauv mienh sienx Tin-Hungh daaih. Yiem naaic daaih yie nyei ziangh maengc cingx daaih duqv goiv yienc taux ih hnoi. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh mbuo oix duqv njoux se oix zuqc bangc ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei tei, dorh jauv mbuo, bun mbuo haih duqv leih cuotv norm baamh gen, yaac haih duqv mingh dongh mbuo mouz laanh mienh oix mingh nyei dorngx, se tin-dorngh guoqv. Hnangv nor yie oix mbuox mbuo gorngv hnamv duqv juix njiec norm baamh gen bun mbuo duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Tin-dorngh nyei hnamv wuov, ih muonz yie dorh mbuo daaih mangc taux hnamv duqv njiec norm baamh gen. Lugaa Sou da'nyeic zaang mbuox mbuo gorngv, maiv muonz, Mienh muoz, hnangv ih zanc mbuo yiem nor, ih zanc naaiv mbuo maaih dang, mbuo maaih douz njang. Wuov norm ziangh hoc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, Mbetc^le^hem Mungv, mv maaih douz, mv maaih ไฟฟ้า hnangv nor. Yietv hmuangx nyei ziangh hoc gengh maiv maengh maiv hmuangx nyei. Maaih muonz fin-mienh njiec daaih douc fienx bun yietc guanh mangc yungh nyei mienh. Fin-mienh zanc hnangv mbuo buatc fangx hnangv nor, fin-mienh hnangv nor gorngv mbuox yiem wuov guanh nyei goux ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv, wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem lungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Mbuo aengx mangc jienv mingh. Naaiv fin-mienh caux mbuo baamh mienh gorngv nyei waac. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih douc bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Mbuo mouz dauh mienh, mienh muoz-doic, mbuo zueiz jienv naaiv, mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih maiv oix njien-youh, mv maaih yietc dauh. Mv maaih haaix dauh cuotv seix daaih yie oix benx yietc dauh ga'naaiv nzauh, yietc liuz nzauh, yietc liuz kouv, mv maaih haaix dauh hnamv taux naaic. Yie oix mbuox mbuo gorngv naaiv njien-youh dongh fin-mienh duqv douc bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex doic wuov. Ih muonz yaac douc taux bun mbuo yiem naaiv Patv Leic Laangz nyei mienh. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, ndo wuov nyei fin-mienh gorngv, ih muonz yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Mienh muoz, yie oix mbuox mbuo gorngv, ih muonz, ih muonz Tin-Hungh nyei waac yaac douc cuotv bun mbuo. Jiex daaih wuov mbuo buatc fin-mienh douc kuv fienx. Fin-mienh douc kuv fienx bun naaiv deix mangc ba'gi yungh nyei mienh yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ih muonz naaiv deix kuv fienx yaac douc taux mbuo. Yie maiv zeiz fin-mienh, yie daaih baamh mienh hnangv mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou za'gengh zien. Mienh muoz, yiem lungh ndiev maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziex laanv buonv sou. Yie yietc dauh benx fiev sou nyei mienh. Lungh ndiev nyei sou mbuo fiev daaih naaic, duqv lauh jiex, fiev sou liouc jiex, guai jiex wuov dauh fin-saeng nyei sou naaic, longc duqv 10 hnyangx hnangv. Jiex liuz 10 hnyangx ninh mbuo gorngv, lauh aqv, gox aqv, nqorngv-famv ndo wuov nyei longc mv duqv aqv, oix zuqc aengx fiev siang. Mv baac Ging-Sou benx yietc buonv sou, dongh duqv faan cuotv gormx lungh ndiev nyungc-nyungc waac. Yiem lungh ndiev mbuo maaih 1000 lengh nyungc. Tin-Hungh daix yie naaic muonz. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie. Tin-Hungh bun yietc dauh yie nyei domh fin-saeng nyei muoc yiem ganh norm saengv, ninh mv buatc jiex yie. Ninh mv hiuv jiex yie, yie yaac mv hiuv jiex ninh. La'guaih lungh hnoi yiem la'guaih taux daaih ngaengv yie nyei gaengh. Yie koi gaengh daaih buatc maaih dauh Janx-Meigaa muangx mba'biei yangh nyei, ndopv mbopv baeqc nyei, yie mv hiuv duqv, mv buatc jiex. Daaih zoux haaix nyungc yie mv hiuv. Yie koi nqoi gaengh, ninh gorngv, Yie benx meih nyei domh fin-saeng nyei muoc. Liuz yie ziouc koi gaengh bun ninh bieqc. Koi gaengh bun ninh bieqc daaih, ninh gorngv, Nyutc sinx aac, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh maiv oix zorqv meih nyei maengc bun meih ndortv maengc yiem norm baamh gen. Tin-Hungh hnamv meih, ninh oix njoux meih. Tin-Hungh oix longc meih benx ninh nyei bou. Liuz yiem naaic muonz daaih, yie zipv Tin-Hungh nyei zien leiz bieqc yie nyei maengc. Yie ziouc souv jiez sin daaih, mv gunv buangh zuqc ndongc haaix aqc, yie laengz mingh wuov ndaangc bun Tin-Hungh longc yie. Yie ziouc gueic njiec tov Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aah! Se gorngv meih haih longc yie nor, tov Tin-Hungh mbenc yie benx yietc nyungc jaa-sic. Yie mv oix qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv, mv baac mbenc yietc nyungc jaa-sic dongh Tin-Hungh haih longc yie yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Hnangv naaic mienh muoz haiz, yie duqv daaih koi cai-doix wuic yiem naaiv Taiv deic biei nzunc mi'aqv. Ih zanc yaac duqv mingh koi cai-doix wuic yiem ndo wuov nyei Janx-Zei Guoqv, yaac duqv mingh caux jienv njaaux Ging-Sou, caux jienv Lai Jiem fin-saeng, caux jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, camv dauh nyei yie mbuo duqv mingh liepc horqc dorngh yiem wuov ceix mbuo Iu-Mienh benx fin-saeng yiem Hà Nội. Hnangv naaic ih zanc duqv Tin-Hungh longc yie se weic zuqc zinh ndaangc yie nyei maengc waaic haic, yie nyei maengc cunv haic, yie nyei maengc gengh maiv maaih yietc nyungc longx nyei jauv. Tin-Hungh ganh maiv nqemh yie yietc dauh mienh waaic mienh, bun yie maaih buonc duqv souv jiez sin daaih benx ninh nyei bou. Naaiv benx longc jienv haic bun yie. Hnangv naaic Christmas nyei jauv yie mbuox mbuo gorngv, Christmas se Njoux Ziouv daaih caux mbuo baamh mienh yiem. Zien-zien Christmas nyei eix leiz naaic hnangv naaic. Christmas se njang yiem tin-dorngh duqv njiec taux mbuo baamh gen caux mbuo baamh mienh yiem. Zien-zien Christmas nyei eix leiz hnangv naaic. Yesu cuotv seix njiec baamh gen duqv daic mingh, biopv jienv buo hnoi nzuonx tin-dorngh mingh, duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Yie mingh taux Vietnam, mingh taux ziex norm deic-bung, buatc mienh buatc janx yiem hei yiem ninh mbuo nyei poux an jienv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc Merry Christmas buangv nzengc yiem norm lungh ndiev. Hnangv naaic bun cing gorngv Yesu za'gengh zien duqv cuotv seix yiem norm baamh gen, yaac maaih zorng-zengx. Ninh nyei zouv corc yiem jienv Mbetc^le^hem Mungv, Ye^lu^saa^lem Zingh. Haaix dauh oix mingh mangc, ninh nyei zouv yaac yiem jienv wuov nyei. Yesu nyei zaux-mienv, ninh yangh jiex mingh jiex daaih nyei zaux-mienv yaac yiem jienv wuov nyei. Ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yaac yiem jienv wuov nyei. Haaix dauh mienh, haaix dauh janx oix mingh mangc yaac yiem jienv wuov bun mbuo mangc. Hnangv naaic, Christmas se njang ziux njiec baamh gen bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'1 zaang 23 yiemc, I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc, mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yesu cuotv seix caux mbuo baamh mienh yiem 33 hnyangx, ninh daic nzuonx tin-dorngh mingh. Ih zanc ninh nyei hnamv yaac caux mbuo yiem naaiv. Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, Yesu cuotv seix nyei jauv-louc bun mbuo hiuv duqv taux se ninh dorh hnamv njiec naaiv baamh gen. Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, ninh daaih fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Meih caux yie mbuo benx zuiz-mienh, meih yaac mv haih njoux yie, yie yaac mv haih njoux meih. Mv maaih ndie-sai haih njoux duqv haaix dauh zuiz-mienh. Yiem yie mbuo nyei saengv maaih dauh butv-zoih janx. Yiem yie mbuo nyei saengv maaih dauh butv-zoih janx. Ninh butv-zoih haic mienh muoz. Ninh butv-zoih gau maaih domh cie buangv nzengc. Ninh yaac maaih saeng-eix hlo gau buangv nzengc. Ninh nyei zinh nyaanh gengh maiv lamh dorngx an, maiv lamh dorngx bun haaix dauh. Ninh mbuo zuqc ninh ba'laqc butv-zoih haic. Ninh nyei biauv-ngorh naaic maaih wuov, maaih cie-ndaix, maaih cie-ndaix ndaix ninh ganh nyei cie-ndaix, ndaix njiec ninh nyei biauv-ngorh. Ninh oix mingh haaix, faaux biauv-ngorh mingh bieqc cie-ndaix niouv jienv mingh mi'aqv. Ninh butv-zoih gau. Mv baac maaih norm hnoi nor, ndie-sai gorngv, meih butv มะเร็ง baengc. Meih butv cuotv มะเร็ง baengc. Meih maaih 3 hlaax nyieqc ziangh hnangv. Meih nyei มะเร็ง baengc butv buangv nzengc mi'aqv. Meih maaih 3 hlaax nyieqc ziangh hnangv. Mv dauh butv-zoih mienh yiem yie mbuo nyei saengv. Ninh dorh ninh nyei zinh nyaanh mingh mbuox lungh ndiev nyei ndie-sai, guai jiex nyei ndie-sai, liouc jiex nyei ndie-sai, maaih ndie longx haic nyei ndie-sai. Haaix dauh ndie-sai zorc duqv ninh nyei มะเร็ง baengc longx, oix longc mbu'ziex nyaanh ninh bun, oix longc mbu'ziex baeqv ziux ninh bun, oix longc mbu'ziex laanv ninh bun, oix longc mbu'ziex baeqv laanv Meiv Guoqv nyaanh ninh bun. Maiv maaih yietc dauh ndie-sai maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv mv dauh butv-zoih mienh nyei มะเร็ง baengc longx. Yietc hnoi kouv deix, yietc hnoi kouv deix, yietc hnoi kouv deix, zungv maiv nangc taux 3 hlaax nyieqc, mv dauh domh butv-zoih mbuov benx Meiv Guoqv nyei janx ziang naaic ndortv maengc mi'aqv. Bun yie buatc taux gorngv, zien aqv, yie haih zornc duqv zinh nyaanh camv longx nyei, mv baac zinh nyaanh zungv maiv haih bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Bun yie jangx taux Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih njoux yie yietc dauh zuiz-mienh, dongh yie ganh maiv haih njoux yie ganh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mienh muoz, mienh muoz doic, zien Christmas se Yesu duqv cuotv seix yiem norm baamh gen. Ninh duqv siev ninh nyei maengc weic meih, weic meih, weic yie, weic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh duqv biopv jienv buo hnoi, ninh paan nangh daaih faaux tin-dorngh mi'aqv. Yesu dongh wuov ninh mbuo nzenc ninh nyei wuov deix ndie wuov, corc zeiz yiem jienv nyei. Dongh ninh mbuo nzenc Yesu nyei sei nyei ndie corc yiem jienv ninh nyei zouv gu'nyuoz nyei, mbuo haaix dauh yaac haih mingh mangc duqv nyei. Yesu aengx daaux nqaang daaih zipv mbuo lungh ndiev mienh. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, se gorngv meih caux yie, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, haaix dauh nyiemc zuiz bun Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz, ninh yaac oix njoux mbuo. Mbuo mingh, mbuo mouz dauh mienh cuotv baamh gen, mbuo zungv oix mingh tin-dorngh. Maaih nduqc nduqc diuh jauv dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv diuh jauv se Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo yiem Yo^han 14 zaang da'6 yiemc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mienh muoz, meih caux yie, mbuo qiemx zuqc duqv mbuo nyei zuiz guangc nqoi, liuz mbuo cingx daaih haih maaih buonc duqv njoux, mbuo cingx daaih haih maaih buonc duqv zipv tin-dorngh nyei njang-laangc aengv bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo mouz dauh mienh Mbuo mouz dauh mienh cuotv seix yiem norm baamh gen, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, Tin-Hungh zeix yietc norm cing-nzengc nyei huingx bun ninh mbuo yiem wuov. Tin-Hungh heuc Aa^ndam, Haawaa, meih mbuo mv dungx nyanc maaih yietc zungh ndiangx nyei biouv. Nyanc liuz nor mbuo baamz zuiz, mbuo haih daic. Mv baac mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo nyanc mv zungh ndiangx nyei biouv. Mbuo baamh mienh cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh maaih zuiz. Mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor. Zuov taux Aa^ndam, Haawaa, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo nyanc wuov zungh ndiangx nyei biouv liuz, zuiz ziouc liemh zeih bieqc ninh mbuo nyei maengc. Zuiz bieqc ninh mbuo nyei maengc liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nyei maengc hnangv tin-jangv mbuo buatc norm zaanv baeqc nyei. Ih zanc zuiz bieqc mbuo nyei maengc zoux bun mbuo jieqv mi'aqv. Meih caux yie, da'faanh mbuo maaih ga'sie nutv nyei mienh, mbuo mouz dauh mienh, mbuo cuotv seix daaih dorh jienv zuiz bieqc norm baamh gen. Meih yaac mv haih njoux meih ganh, yie yaac mv haih njoux yie ganh. Tin-Hungh korv-lienh meih, Tin-Hungh korv-lienh yie, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc nyei bu nziaamv, liouc cuotv nyei bu nziaamv, tengx mbuo lungh ndiev mienh haih nzaaux mbuo nyei zuiz. Meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz buangv nzengc hnangv norm zaanv nor, haaix jieqv nyei. Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax 2000 lengh, haih tengx meih caux yie nyei maengc aengx haih baeqc daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh duqv zoux ziangx bun mbuo 2000 lengh hnyangx aqv. Ih muonz haaix dauh haiz Ziouv Yesu nyei zien leiz njang duqv ziux njiec norm baamh gen, bun mbuo baamh mienh duqv maaih buonc mbuo nyei ziangh maengc yiem norm baamh gen mv gunv mbu'ziex hnyangx, taux mbuo leih mv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv biaux duqv ndutv, mv zuqc mingh siouc kouv nyei dorngx. Mienh muoz, meih mbuo yiem naaiv, meih mbuo caux yie, mouz dauh mienh maaih norm ใบนัด zuov jienv mbuo. Meih caux yie mbuo maaih cuotv seix nyei hnoi, mbuo mouz dauh mienh maaih hnoi zuov jienv, nzuonx seix nyei hnoi zuov jienv nyei. Nzuonx seix nyei hnoi zuov jienv meih caux yie. Mouz laanh mienh mbuo maaih norm ใบนัด zuov jienv mbuo se mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Mbuo maiv haih biaux mv ndutv. Domh mienh diex maac dorh mbuo cuotv seix yiem baamh gen, mv baac mbuo guei seix nyei ziangh hoc maiv haaix dauh biaux duqv ndutv. Nduqc nyungc haih tengx mbuo duqv njoux se zipv Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nyei bu nziaamv. Ih muonz Ziouv Yesu yiem naaiv ngaengv jienv mbuo nyei gaengh. Ih muonz Ziouv Yesu oix bun mbuo maaih buonc. Haaix dauh duqv haiz zien leiz, haaix dauh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hnamv yie mbuo, Ziouv Yesu hnamv lungh ndiev mienh, ih muonz Yesu yaac hnamv haic mbuo พาเลซ nyei mienh. Ih muonz Ziouv Yesu yiem naaiv zuov jienv oix njoux mbuo. Haaix dauh oix duqv zipv zien leiz, haaix dauh oix duqv zipv Ziouv Yesu nyei njang-laangc aengv bieqc mbuo nyei maengc, dongh mbuo ziangh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, taux mbuo leih norm baamh gen, mbuo maiv zuqc dingc zuiz yiem kouv nyei dorngx, mv baac mbuo haih duqv mbuo nyei zuiz guangc nqoi, mbuo haih duqv maaih buonc cuotv norm baamh gen bieqc tin-dorngh guoqv. Ih muonz benx mbuo nyei muonz. Mienh muoz-doic, ih zanc norm ziangh hoc bun mbuo sekv-sekv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc bun mbuo sekv-sekv nyei. Zanc norm ziangh hoc bun mbuo ndau wuov sekv-sekv nyei. Yie oix bun mbuo yiem naaiv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh duqv haiz ih muonz Ziouv Yesu oix njoux meih mbuo. Ih muonz Ziouv Yesu yiem naaiv, Ziouv Yesu oix bun nqoi mbuo ziex dauh. Ziouv Yesu yiem naaiv, Ziouv Yesu nyei njang duqv hinc aengv njiec norm baamh gen 2000 lengh hnyangx aqv. Ih muonz Ziouv Yesu nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv cunv jienv bun paav leiz mienh. Ih muonz Tin-Hungh sung jienv buoz bun meih caux yie. Ih muonz yiem naaiv nyei mienh, haaix dauh oix zipv Ziouv Yesu, oix duqv zipv tin-dorngh nyei njang, dongh fin-mienh duqv douc nyei fienx njiec naaiv baamh gen bun mbuo. Ih muonz haaix dauh oix duqv zipv naaiv norm njang, tov bun mbuo souv jiez sin faaux. Yie hiuv duqv maaih mienh yiem naaiv oix zipv buoz Ziouv Yesu ih muonz. Mienh muoz-doic aac, mv dungx bun ziangh hoc piatv. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo mv hiuv. Mbuo ih hnoi ziangh, njang hnoi mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc, mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc haaix nyungc mbuo mv hiuv. Mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Ih muonz Yesu nyei hnamv yiem naaiv cunv jienv mbuo. Ih muonz maaih haaix dauh dingc hnyouv, yie hiuv duqv gorngv yie cuotv seix daaih, yie nyei ziangh maengc doh naanc haic. Yie cuotv seix daaih mv maaih yietc hnoi duqv njien-youh. Yie cuotv seix daaih ziangh seix nyei zoux zuiz nyei nouh. Ih muonz yie oix duqv bungx nqoi. Ih muonz yie oix duqv zipv tin-dorngh nyei njang. Ih muonz yie oix duqv zipv tin-dorngh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh duqv juix njiec norm baamh gen wuov, maaih ziex dauh duqv zipv liuz aqv. Yie mv gaengh duqv zipv, mv baac ih muonz yie oix duqv zipv. Tov mienh muoz souv jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv caux mbuo yiem naaiv. Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov meih mbuo oix zipv Ziouv Yesu, haiz Ziouv Yesu nyei hnamv, haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ih muonz benx meih mbuo nyei muonz. Tin-Hungh hnamv paav leiz mienh. Tin-Hungh korv-lienh maaih paav leiz mienh gunv cuotv daaih, dongh souv jiez sin wuov deix gunv cuotv daaih. Tin-Hungh oix bun ninh nyei njang-laangc aengv taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix zipv mbuo. Tin-Hungh sung jienv buoz bun mbuo ih muonz. Dongh souv jiez sin, dongh maiv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu wuov deix, meih mbuo maiv gaengh sienx jiex, maiv gaengh duqv zipv jiex Ziouv Yesu, ih muonz haiz Tin-Hungh nyei waac mbuox taux meih mbuo. Ih muonz buatc tin-dorngh nyei njang aengv njiec bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem yietc dauh fin-mienh. Ih muonz Tin-Hungh nyei njang yaac oix aengv taux yiem naaiv bun mbuo. Maaih haaix dauh oix sienx kaux Ziouv Yesu? Maaih haaix dauh oix zipv Tin-Hungh? Yie nyei ziangh maengc kouv haic. Yie cuotv seix daaih zoux zuiz nyei nouh. Yie cuotv seix mv maaih daaih mv maaih yietc hnoi njien-youh orn-lorqc. Zuiz nyauv jienv yie, kuonx hoic yie, bueix bueix mv njormh, nyanc nyanc mv kuv, mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv yie. Yie lungh muonz bueix njormh, wuom-mueic liouc yiem nzormc dauh ndorn nzengc, mv maaih haaix dauh buatc, mv maaih haaix dauh ndau wuov guaax hnyouv taux yie. Ih muonz Yesu guaax hnyouv taux meih. Ih muonz Yesu korv-lienh meih. Ih muonz Yesu oix benx meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv maaih haaix dauh yiem naaiv oix duqv tin-dorngh nyei njang aengv taux mbuo, oix duqv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, oix duqv Ziouv Yesu zipv mbuo, gunv cuotv daaih, gunv yangh jauv cuotv daaih. Ih muonz benx meih mbuo nyei muonz, mv dungx piatv, mv dungx piatv oc. Yie caux mbuo yiem dangh hnangv, dangh yie aengx ndau wuov mingh ganh norm dorngx aqv. Yie zungv mv haih caux mbuo yiem lauh. Yie yiem caux mbuo yiem dangh hnangv liuz yie aengx oix zuqc cuotv mingh ganh norm dorngx. Haaix dauh oix duqv zipv tin-dorngh nyei njang, dongh Tin-Hungh duqv juix njiec bun mbuo naaiv lungh ndiev mienh, maaih ziex dauh duqv zipv, mv baac maaih ziex dauh corc mv gaengh duqv zipv. Ih muonz Tin-Hungh nyei njang aengv taux mbuo paav leiz mienh. Ih muonz Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv zuov jienv bun mbuo paav leiz nyei mienh. Haaix dauh maaih hnyouv oix fungx maengc bun Tin-Hungh, haaix dauh hiuv duqv gorngv yie qiemx zuqc Tin-Hungh, Yie cuotv seix daaih lorngh lorngh dorngh dorngc nyei yiem norm baamh gen. Yie nyei ziangh maengc kouv haic. Yie maiv lamh hnamv dorngx. Yie oix duqv zipv zien baengh orn. Haa^le^lu^yaa! Gunv cuotv daaih. Haa^le^lu^yaa! Cuotv daaih, cuotv daaih. Yie oix daux gaux weic mbuo dongh cuotv daaih, dongh ndau wuov nyei oix duqv zipv Tin-Hungh nyei zien hnamv, oix duqv zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc, gunv cuotv daaih faaux mv ndaangc daaih. Haaix dauh dorng, Ging-Sou gorngv, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie oix dorng jienv fin-mienh, dorng jienv mienh camv nyiemc wuov dauh. Ih muonz haaix dauh oix duqv Tin-Hungh dorng jienv fin-mienh zieqv meih mbuo, zipv meih mbuo, nyiemc meih mbuo, gunv cuotv daaih. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa! Gunv cuotv, gunv cuotv. Mv zuqc nyaiv oc, mv zuqc nyaiv. Maiv dungx nyaiv, gunv cuotv daaih. Tin-Hungh nyei hnamv zuov jienv mbuo, Tin-Hungh nyei en zuov jienv mbuo. Yie buatc maaih deix cuotv daaih souv jienv naaiv kaux jienv taux, gunv cuotv mv ndaangc daaih. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic meih mbuo, gunv cuotv mv ndaangc daaih oc. Cuotv daaih, cuotv daaih, mv benx haaix nyungc. Aav liuz mienh daaih jienv ninh mbuo, dongh haaix dauh oix haiz mbuo nyei ziangh maengc kouv, mbuo nyei ziangh maengc nqaai jienv mingh, mbuo haiz zoux haaix nyungc yaac ndau wuov nyei mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc, cuotv seix daaih ziangh seix nyei kungx benx zuiz nyei nouh, mv maaih ndau wuov nyei orn-lorqc hnyouv yietc deix, haiz mbuo nyei ziangh maengc nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh, maiv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc nzengc haaix zanc, haaix zanc yie nyei ziangh maengc nzengc, wuov nyungc yie mingh haaix, yie mingh haaix. Ih muonz yie oix mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei baengh orn yiem naaiv zuov jienv mbuo. Ih muonz Ziouv Yesu sung jienv fienx bun, sung jienv buoz bun mbuo พระเหล่ mienh, bun mbuo พระเหล่ mienh ih muonz duqv njoux. Mbuo พระเหล่ mienh ih muonz duqv zipv Yesu nyei njang-laangc. Haa^le^lu^yaa! Cuotv. Haa^le^lu^yaa! Gunv cuotv daaih. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa! Cuotv daaih, cuotv daaih. Tin-Hungh oix bun njien, Tin-Hungh oix tengx bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yiem norm baamh gen maiv maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv dorngx bun mbuo. Yiem norm baamh gen maiv maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv dorngx bun mbuo. Nduqc nyungc se Ziouv Yesu nyei hnamv. Nduqc nyungc se Ziouv Yesu nyei en. Nduqc nyungc se Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih dauh youz ih muonz ninh dingc hnyouv oix zipv Ziouv Yesu. Maaih dauh youz ninh hiuv duqv gorngv, yie nyei ziangh maengc kouv haic. Yie nyei ziangh maengc yiem norm seix zaangc nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh. Yie mv hiuv duqv haaix zanc yie leih norm baamh gen, leih baamh gen mingh, yie nyei maengc ndongc haaix kouv, yie maiv hiuv. Mv baac ih muonz Tin-Hungh oix bungx nqoi meih. Ih meih nyei ga'naaiv-buix ndongc haaix hniev, cuotv daaih mbuox Tin-Hungh. Cuotv daaih, Tin-Hungh oix bungx nqoi meih. Tin-Hungh oix zorc meih. Tin-Hungh oix bun njoux en meih ih muonz. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa! Laengz zingh Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa! Ih muonz meih mbuo mv deix gaamv duqv souv jienv cuotv daaih. Ging-Sou gorngv haaix dauh cuotv daaih, Tin-Hungh oix dorng jienv fin-mienh zieqv meih mbuo. Ih muonz Tin-Hungh oix dorng jienv tin-dorngh nyei fin-mienh camv gauh yiem gu'nguaaic lungh zieqv meih mbuo mv deix. Meih mbuo mv deix duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en ih muonz. Meih mbuo mv deix oix duqv Tin-Hungh nyei ziangh maengc, dongh Ziouv Yesu daic mingh panh nangh daaih nyei qaqv haih njiec taux meih mbuo nyei sin, haih njiec taux meih mbuo nyei hnyouv. Ganh dauh mv laengz zipv, meih mbuo cuotv daaih mv deix laengz zipv. Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv naaiv, mienh muoz mv dungx mangc zaaix, maiv dungx mangc mbiaauc, maiv dungx gunv ganh dauh. Deic nyuoqc za'gengh maaih nyei, mbuo mv ginv, mbuo daaih biaux mv ndutv. Ih muonz Tin-Hungh bun qangx mbuo, maiv dungx nzauh heix ganh dauh hnangv haaix nor mangc mbuo, mbuo maiv gunv. Daic nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo. Zuiz nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Maiv dungx mangc zaaix, maiv dungx mangc mbiaauc, maiv dungx gunv taux ganh dauh, gunv taux mbuo ganh nyei maengc. Gunv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Ih muonz Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux พระเหล่ laangz. Ih muonz Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux naaiv guanh mienh. Haaix dauh mienh gaamv duqv cuotv yiem meih mbuo nyei dorngx cuotv daaih, Tin-Hungh zungv oix dorng zuangx zipv meih mbuo, nyiemc meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mv bun nyaiv gunv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mv bun ganh nyungc, ndo wuov, ganh nyungc za'eix daaih gunv meih mbuo. Maiv dungx guen taux ganh dauh, weic zuqc mbuo ganh qiemx zuqc duqv njoux. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Gunv cuotv mienh muoz, haa^le^lu^yaa, cuotv. Haa^le^lu^yaa, Tin-Hungh oix bungx nqoi meih mbuo. Haa^le^lu^yaa, Tin-Hungh oix njoux meih mbuo ih muonz. Haa^le^lu^yaa, meih mbuo nyei mbuox oix duqv fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv deix mienh muoz doic. A'hmuangx maaih deix zungv duqv njoux mi'aqv. Ih muonz benx meih mbuo nyei qangx. Haaix dauh maiv dungx bun nyaiv nyei jauv, maiv dungx weic nyaiv nyei jauv. Daic maengc nyei hnoi maiv haaix dauh haih njoux meih. Taux mbuo butv baengc bueix jienv yiem ndie-sai biauv daic maengc nyei ziangh hoc, maiv haaix dauh haih njoux mbuo. Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo nyei ziangh maengc haiz kouv jienv mingh, nqaai jienv mingh, nzauh jienv mingh, cuotv seix daaih ziangh seix doh naanc, mienh mv bieqc hnyouv mbuo, maiv haaix dauh korv-lienh mbuo, maiv haaix dauh zieqv mbuo, maiv haaix dauh hiuv mbuo. Ih muonz Tin-Hungh hiuv meih. Ih muonz Tin-Hungh bieqc hnyouv meih. Ih muonz Tin-Hungh buatc meih nyei mun. Tin-Hungh buatc meih nyei kouv. Tin-Hungh buatc meih nyei nzauh. Tin-Hungh buatc meih liouc wuom-mueic cuotv mbu'ziex nzunc, meih doh naanc mbu'ziex hnyangx. Tin-Hungh hiuv duqv meih doh naanc ndongc haaix lauh. Ih muonz tin-dorngh nyei baengh orn oix njiec taux meih. Ih muonz tin-dorngh nyei njang-laangc oix njiec taux meih. Aengx bun jienv qangx, aengx maaih haaix dauh fai dongh maiv gaengh duqv cuotv wuov, gunv cuotv daaih. Mv dungx bun norm ziangh hoc jiex. Mv zeiz kungx dongh mv deix mienh duqv njoux hnangv, mv baac aengx maaih ganh dauh Tin-Hungh zungv oix njoux meih mbuo nyei. Tin-Hungh zungv oix njoux camv dauh nyei yiem naaiv nyei mienh. Mv zeiz dongh mv deix mienh hnangv. Maaih ziex dauh Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Mienh muoz doic aac, yiem ziex norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv njoux. Taiv-Guoqv Tin-Hungh oix njoux mbuo. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, ih muonz njoux en taux meih nyei hnyouv. Ih muonz njoux en taux meih nyei maengc. Tin-Hungh yiem naaiv zuov jienv mbuo. Tin-Hungh sung jienv buoz oix njoux mbuo mienh maanh. Tin-Hungh oix njoux paav leic nyei mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo paav leic nyei mienh. Yie mbuo yaac hnamv haic mbuo paav leic nyei mienh. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dor ziec Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz doic, mv norm ziangh hoc yie oix dorh mbuo daux gaux. Mienh muoz doic, duqv gaengh nqipv zing, duqv gaengh nqipv zing muangx yie gorngv, duqv gaengh nqipv zing, wuov nyei, nongx zing mangc yie ndaangc, nongx zing mangc yie ndaangc. Yietc zungv yiem naaiv nyei mienh nongx zing mangc yie. Ih zanc mv norm ziangh hoc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, fin-mienh mbiouh mbiouh nyei mangc njiec yiem naaiv paav leic laangz, maaih meih mbuo mv deix cuotv daaih oix fungx maengc bun Tin-Hungh. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh, fin-mienh mbiouh mbiouh nyei baaux nzung houc Tin-Hungh. Aav dangh yie oix dorh meih mbuo daux gaux, dorh mbuo daux gaux liuz maaih ziex dauh fin-saeng oix dorh mbuo lengc jeiv nyei mingh ndau wuov nyei porv mengh taux njoux en. Meih mbuo nyei mbuox ih muonz oix duqv fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Meih mbuo haih duqv benx สัญชาติ yiem wuov tin-dorngh. Dongh cuotv daaih mv deix mienh, meih mbuo haih maaih สัญชาติไทย, mv baac meih mbuo aengx haih maaih สัญชาติ yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Kungx dongh maaih สัญชาติ yiem haaix norm deic-bung, maaih leiz mingh wuov norm deic-bung. Meih mbuo zipv sienx Ziouv Yesu ih muonz, Tin-Hungh oix fiev meih mbuo nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, meih mbuo yietc zaqc duqv mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov, caux mbuo lungh ndiev mienh dongh sienx Ziouv Yesu wuov deix juangc dorngx yiem. Haa^le^lu^yaa, maiv dungx piatv qangx. Laengz zingh Tin-Hungh, corc maaih mienh aengx daaih gunv cuotv daaih, gunv cuotv daaih. Ih muonz benx meih mbuo nyei muonz, maiv dungx bun ziangh hoc jiex, maiv dungx bun ziangh hoc jiex. Tin-Hungh oix njoux mbuo yiem naaiv nyei mienh. O, haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie oix daux gaux bun meih mbuo. Yie daux gaux bun meih mbuo liuz, aav dangh maaih fin-saeng dorh jienv mbuo mingh lengh nyei dorngx, lengc jeiv nyei porv mengh taux njoux en bun mbuo. Mv baac oix bun mbuo duqv hiuv oc, yiem ih muonz mingh, meih mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh benx meih mbuo nyei die. Liuz aqv, meih mbuo caux jienv lungh ndiev nyei sienx Yesu nyei mienh benx yietc norm hmuangv doic. Yie a'hneiv haic, a'hneiv haic duqv buatc paav leic nyei mienh muoz duqv njoux. Haa^le^lu^yaa. Gunv cuotv, aengx cuotv daaih, aengx faaux deix ndaangc, aengx maaih mienh daaih. Gunv cuotv, gunv cuotv, gunv cuotv, gunv cuotv, gunv cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, taaih Tin-Hungh. Ih muonz yiem gu'nguaaic tin-dorngh, fin-mienh mbiouh mbiouh nyei houc Tin-Hungh. Fin-mienh baaux nzung mbiouh mbiouh nyei houc Tin-Hungh. Mangc gaax maaih mbu'naaiv nyei mienh cuotv daaih yiem naaiv paav leic laangz duqv zipv njoux en. Ih muonz njoux en taux paav leic laangz. Ih muonz njoux en Tin-Hungh nyei buoz sung jienv bun taux paav leic laangz nyei mienh. Tin-Hungh dingc hnyouv njoux meih mbuo. Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Meih mbuo gaamv duqv cuotv yiem meih mbuo nyei dorngx daaih. Tin-Hungh gaamv duqv nyiemc meih mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Maiv haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv, mienh muoz. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex zipv njoux en, duqv tin-dorngh nyei njoux en, longx jiex, jaaix jiex, jiem nyaanh maaiz mv duqv. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo haih jiex nyei, mv baac mbuo nyei ziangh maengc yiem taux Tin-Hungh yietc liuz maiv haih jiex, maiv haih goiv yienc. Se gorngv aengx maaih haaix dauh aengx oix fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, gunv cuotv, gunv cuotv, aengx maaih deix nqa'haav bieqc, tov bieqc deix faaux deix ndaangc, nqa'haav aengx maaih mienh daaih tov bieqc deix, bieqc deix ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh ih muonz oix duqv bungx nqoi. Mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh oix duqv Tin-Hungh fiev meih mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh duqv njoux. Mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh oix duqv zipv orn-lorqc. Mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, taaih Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, mv norm ziangh hoc yie dorh mbuo daux gaux. Mv norm ziangh hoc yie dorh mbuo daux gaux, mbuo njiepv jienv m'zing, yie dorh mbuo daux gaux. Yie oix juix meih mbuo sin zaangc hnyouv ziangh maengc lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yietc zungv njiepv jienv m'zing, njiepv jienv m'zing, njiepv jienv m'zing. O, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, taaih yie mbuo nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih hnamv yie mbuo baamh mienh, lengc jeiv nyei meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Meih jiez gorn hnamv yie mbuo yiem zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc. Yie mbuo cuotv seix daaih, yie mbuo yangh dorngc jauv. Yie mbuo cuotv seix daaih, yie mbuo buoqc zaangc ziex nyungc leih meih go. Meih hnamv gau yie mbuo. Ih muonz Tin-Hungh lengc jeiv nyei sung Ziouv nyei buoz njiec taux naaiv patv leiz laangz, dongh naaiv deix yietc zungv cuotv daaih nyei m'jangc m'sieqv. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo ngorc meih, ninh mbuo nqaatv meih, ninh mbuo qiemx zuqc meih. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo cuotv seix daaih, ninh mbuo mv duqv njoux, daaih taux ih muonz cingx daaih duqv njoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zipv ninh mbuo. Tov Tin-Hungh fiev jienv naaiv deix yietc zungv cuotv daaih nyei mienh nyei mbuox, m'jangc m'sieqv nyei mbuox. Tin-Hungh hiuv nzengc meih ganh zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo nyei fingx Tin-Hungh yaac hiuv. Ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Tov Tin-Hungh duqv zipv teng, duqv zipv njang-laangc weic naaiv deix mienh cuotv daaih dorng zuangx nyiemc Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh fin-mienh yaac mbiouh mbiouh nyei houx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, weic zuqc maaih mbuo naaiv nyei mienh duqv njoux, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun naaiv deix mienh muoz nyei lingh wuonh duqv zoix yungz jiex, bun ninh mbuo nyei hnyouv duqv zoix yungz jiex, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv zoix yungz jiex. Yiem naaiv mingh bun ninh mbuo sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo yangh horpc Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih nyei zeqc naanc, Tin-Hungh tengx ninh mbuo zorqv cuotv. Ninh mbuo maaih nyei sin zaangc nyei baengc, ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic, ninh mbuo duqv liouc nyei wuom-mueic daaih mbu'ziex hnyangx ndongc haaix lauh. Tov Tin-Hungh sortv nqoi, tov Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic benx jaaix haic nyei jiem yiem gu'nguaaic tin-dorngh zuov jienv ninh mbuo. Taux yie mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv mingh buangh Tin-Hungh, yie mbuo duqv mingh zipv yie mbuo nyei zingh nyeic yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Yie mbuo ceng Tin-Hungh, yie mbuo taaih Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix bun meih duqv koi hnyouv ceng muangx, nyungc baac haih bun taux meih. Se zien hnamv gorngv ndiev duqv zipv jiex daaih, zien hnamv duqv daaih taux mbuo, bun meih ganh ceng muangx. Oix bun meih haih duqv zipv orn njoux. Maaih dauh bun mbuo maaih lamh hnamv, yie zingh nyei bun mbuo hnyouv haih duqv muangx. Tov longc ziangh hoc bun Ziouv haih fingx mbuo jiex daaih. Weic Ziouv Tin-Hungh hnamv meih, cingx daaih duqv paaiv ninh nyei Ndoh Dorn. Laengz zingh camv oc, yie mbuo duqv zipv taux zien hnamv liuz yiem yie mbuo nyei hnyouv yaac oix bun taux yietc zungv mbuo mienh muoz-doic, yiem Paav Leiz Laangz mienh muoz-doic duqv zipv taux zien hnamv, duqv buatc taux Ziouv nyei hnamv, dongh yie mbuo duqv zipv liuz nyei yie mbuo oix bun taux dauh dauh. Laengz zingh camv oc. โอเค เอ้า หลิวจับมาหนึ่งเบอร์ จับมาเบอร์แรกนะ อ้าว บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ แทน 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 โอ้ มีอยู่นี่ บ้านเลขที่ แทน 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 บ่สุดมาก บ่สุดมาก แทน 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 200 200 200 200 อาโก หายจ้อ จ้อบัตรได้ จ้อบัตรแต่แรก เอาบัตรมาแลก ให้อากูเอาบัตรมาแลก พง พง ช่วยดูหน่อย พง ช่วยดูหน่อย เครื่องต่อไป เครื่องที่สามเลยนะ อาจารย์เจตนะ เอาเครื่องต่อไปมา อ่ะ ไป แทน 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 โห สองหลัก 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 ข้างหลังเป็นศูนย์ ข้างหลังเป็นศูนย์ 40 40 40 0 40